Srisiti Raida Rwgwino Srangsal Phungni Simi Chengjaknani Thangwi Tongo Chibwrwi Mwtaini tei Banik Aboni Bagwino Kraksalo Chibwrwi Mwtainokni Saidra Twimao Twlangwi Twisa Phunukjakha tei Mwtai Mwkhang Surukha Chibwrwi Mwtainokni Chantai Hasini bubagrani zorani Simi Tikhlaiwi faimani Chibwrwi Mwtai tei Bagwino Srangsalni Phungni Simi hati barsani bagwi Chengjaknani Chibwrwi Mwtai tei Banik Aboni Bagwino Kraksalo charego Swkang haikino Chibwrwi Mwtai Chengjaknani Salsa Swkang Mwtainokni Tikhlaiwi Twisa Phunukjakha haikino Mwtai Mwkhang Surukha Aboni felai Phunukjakli Tikhlaiwi bisobo Tikhlaiwi haino hai Mwtainokni Tikhlaimani yagolo Chantai Tikhlaiwi Twlangwi Phunukjakha tei Chibwrwi Mwtai Phunukjakha Saidra Twimao Srisiti ni joto Raida Rwgwino asalo khamtei basana Khorang bai Phunukjakha Saidra Twimao Hai khatong tongthokni jora Tripura hasni lokorok manphioka tanga inke Chibwrwi Mwtaini te sopai phioka tini ni shalo inke sarik phangsan de jorao Chibwrwi Mwtaino Twisa ganawo Twlangwi Twisa Phunukjaknai te Mwkhang Surukjaknai aboni yagolo je dalbidal Raida ro panana aboro Tikhlaijaknai abono sarai phunukmani Bagwino nene Swkang tengma phaimani Chini Khorangni engei angsuparna jamatia cameraman Tongo naraya Mwkhang ke tabo chate klayo Chibwrwi Mwtai ter bofoni Chini nai tini Kraksalo tini 21 tini sarik jarawo tini sanja jarawo Mwkhang ke Chibwrwi Mwtaino Twisa Phunukjaknai tei Mwkhang Phunukjaknai Mwkhang ke aboni yagolo Mwkhang Surukjaknai aboni yagolo khamani ji kabo 22 Srangsal ni sene 28 jara airko rena yakta melasa rena Chibwrwi Mwtaini yakta chode devta puja hane hinjago Chibwrwi Mwtai sine ko gorok ta aboro rena saiman rena Bagwino nene Swkang faimani kake tabo tik sani jarabo yakta sani yagolo ne Thangwi Mwkhang Surukha Bagwi yakta Chibwrwi Mwtaino Mwkhang Surukha ni amro no Phunukha ni Bagwi tai toknai abon Bagwi sinde kurungai tanggi jokon Raida ni bisungkai ke Chibwrwi Mwtaino Mwkhang Surukha ni Thangwi Chantai ni Raida Bagwi ko ne te harmani bisungkai aboro no sarai Phunukha ni Bagwi tai toknai sinde kurungai tanggi elana hambai Ashlo Mwkhang Surukha mani yagulo kifilto busakha Chibwrwi Mwtaino ko Srangsalo Chibwrwi Mwtai ko rokjaknai aboni yagulo Pundane Mwtai barokjaknai Kraksalo charego Mwtai Tikhlaimani jorabo manjaka amsini MLA Ratan Chakraborty tei Sodar Hangkor Chairman Biswajit Silno khoboi ko banadong rok aboni yagulo koktuma thumai rokbai kok shaka দেখতে পাচ্ছেন যে প্রকৃতির বিরূপতা সত্ত্বেও হাজার হাজার মানুষ ধর্মভীরু মানুষ আজকে চতুর্দশ দেবতার স্থান যাত্রায় ঝাঁপিয়ে পড়েছেন এটাই ভারতবর্ষ এটাই তার বৈশিষ্ট্য এবং আমরাও সেইভাবে মেলা কমিটির পক্ষ থেকে সর্বাত্মক প্রস্তুতি নিয়ে আমরা নেমেছি এবং সব অন্যান্য বছরের মতো এবারও আমরা এমন একটা থিম নিয়ে এগিয়েছি যেটা আগামী দিনকে রক্ষা করবে ভবিষ্যৎ প্রজন্মের জন্য एक पेड़ माँ की नाम
আজকে আমরা প্রকৃতিকে যদি রক্ষা না করতে পারি তাহলে প্রাকৃতিক ভারসাম্য নষ্ট হয়ে ইতিমধ্যে পৃথিবীর বিভিন্ন প্রান্তে যে দুর্যোগ যে সর্বনাশ নেমে আসছে সেগুলো থেকে মানব জাতিকেও রক্ষা করতে হবে। ঈশ্বরের নামে এবারও আমরা সব রকম ব্যবস্থা রেখেছি। দর্শনার্থীদের সুরক্ষা, তাদের স্বাচ্ছন্দ্য, সাধু সন্তদের স্বাচ্ছন্দ্য সবকিছু আমাদের অগ্রাধিকারের তালিকায় আছে এবং আমি আশা রাখি আপনাদের সবার সর্বাঙ্গীন সহযোগিতায় এই 7 দিন ব্যাপী যে দীর্ঘ মেলা, পুজো এবং প্রদর্শনী সেটা সম্পূর্ণভাবে সফল হবে এবং এতে এসে লক্ষ লক্ষ পুণ্যার্থীরা, লক্ষ লক্ষ দর্শনার্থীরা দেশের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আজকে চতুর্দশ দেবতাকে আমরা সারা দেশের মধ্যে এমন একটা জায়গায় প্রতিষ্ঠা দিতে পেরেছি দেশের মানুষ এটা জানেন এবং প্রধানমন্ত্রী থেকে শুরু করে আজকে বিভিন্ন স্তরের কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব আমাদের এই কার্যক্রম কামনা করেন এবং আমাদের অভিনন্দন জানান। এটা প্রাপ্য এই রাজ্যের মানুষের এবং আগামী বছর আমরা ধর্মীয় পর্যটন থেকে যে কাজ শুরু আগামী বছর আরো নতুন বলে বলে আমরা চতুর্দশ দেবতাকে সামনে উপস্থাপিত করতে পারবো আপনাদের সবার সহযোগিতাতে। Chibwrwi Mwtaini puilar shalo hasteni montrokrani yakromoi chengseu rwjaknai hukumo der Bagwino tongnai hukumo mukumono di rwjakmung tei samung. Puilar ni simi pathak jora sarai norok Rwgwino mankhama Chibwrwi Mwtaino Twlangwi Twisa Phunukjakha tei Mwkhang Surukha Chantai yakbai tarok Tikhlaiwi bofrani simi obo Raida solejak bishi kolokma romoi Srisiti ni simi no Tripura hasteni bubagra rok obono palailewi faimani aboni engini sangbo kapalo Tongo o jorano manka hanai mano tini sale belai khatong khajani bisingti Tripura hasteni lukurok tamo wancha tamo Tripura sa jotono phaiwei kuthumlai mani binarok manflego srai Rwgwino mankhana poilawo jotono jodo devta yakba Chibwrwi Mwtaino sabai kaisa Tikhlaiwi nawi bwskango Chantai tei Surukha eba tikathar lumani bisingtei line by line Tikhlaiwi thangmani Rwgwino Rwgwino mankhana joto Raida ni bisingtei na aborok chelewo hingake tabo bofrani simi solejak hanai sanani thangkangke kwbangma oro jagao kok Tikhlaiwi paio ageo Udaipuro Tongo Chini capital hanai mano yakba Raja Khor aro jagao 1000 ni slaifano eba 1000 bosor ni slaifano kwbang raja rok tongwi thangkha aboni yaglo last raja je Maharaja Krishna Manikya hanai sini jago chini hasteni bubagra Maharaja Krishna Manikya bo 1760 BC-o oro jagao Khoyarpur Old Agartala hanai sini jago oro jagao shift khlaiwi to bokha aboni yaglo ni Chibwrwi Mwtai Seng sajago yakaba haste lukurone bagai kaisa rasbongshoni Mwtai khlaimani hane sini jagai thangka afrani simino bishi brom no o Chibwrwi Mwtaino khatong tongthongni bisingti joto lukuro palaimani lugjagui no tongo ngake abono teiboni tini ni sale bo haino hai laijak bishini hai khlaiwini taklai bisiwobo joto lukurone naisingjak abo tini ni salo kubui ongnani thangui tongkha joto naisinglaimani bisingti tini ni salo 21 Shalmariwo abo phaibi shok phaika tangai hinke belai nak tongthok janai kok agini simino Srisiti ni simino o Raida rok mani laiwi phaimani khatong tongthongni bisingtei abo kaisa jora shok phaika hinke hasteni lukorok belai na khatongjak belai na tongthok laijak gangke tini ni sanja jorawo abono ngani thangui tongkha hinke chonglogui manka oro jagao kabangma Raida ni bisingtei agini jorawo je choleboi tongmani kabangma Raida ni bisingtei no Chantai ni je lama Phunukjakha tei kathar Surukha rwjakmani bisingtei joto Chibwrwi Mwtai no Twlangjakmani line by line khlaigai kham by tal by khlaiwi Twlangjakmani bisingtei
Twisa Phunukjakha Mwkhang Surukha tei Shikar Bisinte abo haikena norok nugui man kana belai ne tong thok abo khatung jana kok sanake sawi man ya hinai mano ar jaga sagane thangka angke guard of honor by Tikhlaiwi kebang mano naima thang bodol rok khatung khajane bisinte je dalbidal Raida agin simino sangsajagi Tongo eba agin simino khajagi Tongo abo ronombo naima thang bodol rone Mwkhak guard of honor jagi Chantai no lamjak sogoi khulum laimane bisinte joto Raida starting ka yakaba Chengjaknani abo hai khlaine nanen thangkhangke haino hai rungsra rungmok rogo poriwe tongnai rungsrnai rokbo arne kaisa part engkha NSS khaine rok ekaba NCC khaine rokbo boroni je sakthar nongbai rules rok jate brok ongya natei rules rok baya natei abo to hai khlaige boroni naikol mambai je boroni sakthare side by side control khlaimani bisingtei o Mwtai je Chibwrwi Mwtaini je Twisa Phunukmani abo rogo belai no naithothok ni bisingtini kham bai tal bai khlaiwi no paimani nukjakha Khairpur Simi Omid Narayan Deshoparani Koktum Chini Khorang